Oyo oyogotamera barenge inche iga, ninche onyore eribu eyemo. Eh, aya. Atotebe ng'a akili ni nini? Eh, akili ni mali. Nere nabwate akili yaye yabere taroseti eribu. Aya. Nyaribari hoye! Aya. Aya bono motige bono tiga bagende. Nobange na omonto oye bwe ebubusera. Aya Nyaribari Masaba oye! Tiga ngotokwana niga ndorose noo more mwensi igaa. Mbuya mono. Ritang'ani my deputy na abarai bonsi more maiga, nimaete abanto barosire mapema baigete, na intwe nkogenda tore naende Nyaribari chache koenana ebarimo barimo korwanerera ebirogo iga aria. Aye bono tiga na ebirogo ebio tiga abanto baisaranse ee. Nateba ng'a etogokora korwa iga naende eminyoke abanto ba Nyaribari chache mbang'anyete naende momanyete chiwodi chiabo ne chinyinge chire. Igo nkoba omweng'e sana. Ritang'ani mbakere mbuya mono. Ntwabwenerete gotwara omokutano ore oyo aria Masimba, lakini ewiki yaetete ntwarenge ne president ororo. Agacha ororo, abanto baria barenge goserwa mbaseretwe, epresident yapromisete ebinto ebinge, mpaka nonye na egento namosabete kia enyagitari, nang'ete 20 million ya enyagitari ya Masimba. Omanyete omoraika are ororo, okomoboria kende gionsi, buna mwaigwa mataragokora ki? Akoboria igoro ya raria ya ibacho. Nimaete omo MCA onde orenge iga iga noyo Ichuni, embande, oyo gesusu kaiya noare gati agwo? Noyo Masimba ere rende? Ati asareke omotwe? Yaya, nkorora mbuya are. Tari buya? Esabari yaya nkorora mbuya are bono bono tiga mbabori tiga mbabori gaki inche timenyeti kiamukamaga timenyeti ichuni timenyeti masimba timenyeti gesusu ng'aki nkomanya muna epaara neburete araria gesusu. Gose esukuru nere etabwati ECD classroom, gose mache takoreti ki? Taiyo. Tinkoba Nyasaye, tinkoba rilaika. Lazima nyore omo MCA buna bono oyo Matara. Matara yamboria ng'aki omweshimiwa, echiro omweshimiwa professor abegete iga iga, gaki yatobokire ribati. Nkamotebia, Omweshimiwa, ase eng'encho kwaborire, nakoeire 5 million. Akamboria igoro ya ECD eclass ima, bomambama, ECD 3 million. Akaboria amache, nkabeka igaa na Mlimani. Nari nkomanya ng'aki omonto omanyete eward yaye nomo MCA. Nonya ne eward yane tinkomanya unless omo MCA one antebie ng'aki aye gavana ee nokorwa eward ima gento gete nkeiyo. Pole baba. Bono nonya mbone naboreti chipara, chipara echi nanyorete naetwe ne chia echia kiamukama na ichuni. Masimba na Gesusu mbarang'a para chikorosigwa. Masimba emokorete chipara, Gesusu emokorete chipara. Bono ng'aki ngokora amanye mpara ki ekorosigwa? Ng'aki ngokora amanye? Eh? Tiga ntebe iga, tiga ntebe iga, tiga korera baba, tiga korera, tiga korera baba. Omanyete tiga ntebe iga, abanto baminto, abarai ekero mwabachorire, lazima bakore egasi eria bakorete naki eke? Bachoretwe. Inche nachoretwe buna omojumbe o Dagoretti North. Ngasabwa etamu entang'ani, eya kabere, nonya na eya gatato naye nkobori nabo naye nkonyora, lakini ngacha mokang'a obogabana. Ntaete ntebe iga, mokumia abanto b'amasimba, abanto ba gesusu, abagaka mbare mbwate chicoordinator chiane, abanto baria ba ODM, lazima moisaranse nse montebie ng'a para gete masimba teiyo. Mpaka mpaka nonye Nyamasibi nero nimaete mbobere. Lakini bono Nyamasibi mong'anchere gaki ewiki eria tiga mbatebie ewiki eria twenge iga ne president. Togaonchokana na Gusii engima. Tokagenda nere Nairobi igoro moisonde ekero mwaroche nabwate omokutano bw'ebasae ba ODM Nairobi engima. Ng'aki ningocha komanya ng'a mache taiyo Gesusu, taiyo Nyamasibi, gose lasima omonto ache ande ng'a Simba mache ntokorete ki? Ntobwate. Lakini iga egete ng'aki yaya, bono ebagocha na ekiama gekorokwa Jubilee, Jubilee nkiarenge oborai. Kegakora, kegakwa, omotaka gokeimokia, ngekoimoka. Ng'a yaya tiga toche tobwaterere egoti eyio, naende toirane, totebie abanto baito igoro ya Jubilee. Gaki abanyaribari masaba, nabang'aini more gose nabariri more? Nabanto abang'aini boka. Ntaete mba. Nimaete mwang'ete ekura, naende nimaete nkong'a more ekura yaino. Bono tiga mboborie, buna mondoche iga, omogaka oria, nkamobua ekero narenge omogeni gusii, ntamaete bobamba, kande ere omanyete mpaka geteri. Yaani rero nabo nkorigia ngote ng'a nimaete omong'ina gete, mogaka gete, riria tinamanyete. Gaki moroche abanto baria mbanyare, more ororo. Ntaete mbatebie abagaka baria ng'aki abagaka baria, poa, nonde igaa, nonde on site, na egasi inde. Kiamokama rero ekwete. Ekwete ekwerende efactory eye. Echae kiamokama na eyemo yabo yachire ebonus inse pi. Yaani tiga ndabori, aiga maate efactory eye moyo ere? Imomanyete ning'o ogerete efactory eye egakwa? Ing'o inkonia.